kang tilang so karbia tomapan kapistung alam apota ladak halo bang so alo nilitompan aning nang ki hala kecedum Asamis potoman Ohomia po Bangali Asamis potoman aning nang ki kapen RSS atu pusi puhala tu nga nilito man si aning ki kapen nilipanda dapen go back pusi nga pu amanon ke hala tu mangge nutan ang diklang dunai nilitum mang si ilitum mang si ini puti na ako ilitum ke lage dapen ke kat ke de po aru ke kat ke je phansi ke dam de je phansi ilitum ke non ron da ke dan la solam si aprang menta ilitum ke tham lo lage India adet ke maron ako putulo nang ilitum sini etlo setan ni ako putulo atema election haide seta lasi ako claim tunang legi file along tok tan lasi tok nang gi mo file along topo order ke pianta dak pensi ako claim tunang gi election ke hai choche phanle laki on air di काम के claim ये भरने के और है ला hello ला सी ला टुके ला hello alam ke anjen non ke eson kamat thame me ilitum non ron si dan ron ang bong si dolonon la pen ron ang dung kitiji ke mo in koira trop arni ron si dan pulote ilitum ahotur matlo la bangay chini pe memasilo la pen kacedan iji a ostro ke konato a hile konato koloro la kaya chini pe memasilo la potsi eson alam tuning ring tum nilitum election officer along damno election officer nilitum han kang hon pen nang thandun nang tum methang mobile phone along aphan pen nang tum na hala idea long kito ateng kopi a polling station along sinang li vote ki pinang gima hala so pot chelang pe metu chelang pe mete online pen ki kema ho kopi ne parlin parlo et possible arnisi bisaralam inun amunin amen rio dak di puang muni amen ke klang hak gujura nag online na po puge hak gujura hello ping lagi ha modi he na sono rendro modi ke do de hadak si amen ke klang da la potsi nang ditum abang putin dan non celang etu jom si nang ditum a polling station nong nang ditum amen ave pulotang te enap penamat ha election office long damra hanam serak nangji nang lito amen do pekni election office dak haurag hata do jibon dak video office long di video office long do ji nang lito hadak dam pekni lapen langsung mepi kalito same langsung a video office long dak do jibon langsung mepi video office long dali lake arjen piklo ateman nangli hili jong si avejet ko te kupul marong se dan unpo ilitum remek po la naga pe remia fansi ilitum amen ke vinek vinok BLO tum amen pon po ako na peklang dun putedet tiki ke lake chia so siki binong lo la toke bomali bihari tum hai hoisi lake ki binong lo ate ma alang litum helo ke litum hotur lo ke dino lake chini pe me masilo lake ilitum hotur lo ilitum chini lo paning ti ta paning ti alang li
election highway di asumar tuman ke pusi alang itu Bongo Senato Panwan Ulu dan Nambi Ulu lapen alang itu mapan ajak kong alang litum ari oksi ari simason NC ako la bongalia to mako ke bang longo dia pan claim lo lapen bongali nang buihop lo nang buihop den apike sinilo non ke karbiatom paning tile karbiatom pan Pacelan tu persita paning dia somar tenta hai un elo pucini lo la matsi non ke ojib de ametang si turham lo la pen apike non ke chaplang bangke MLN ta for singing dia panta paperem tu det lo alang litung si paning dia sopolo bodi alang li panta paperem det lo alam bangke paning tige ahotur ka cicini ne apono ahotur cini ne delo so tum ke mo pige ne tum apolo ki ke la ding dan ke rai jadi pada ka cini ne tum lo ka cini ne apotlo la matsi alang litu non ke election da hai une det ahok lo kali mangalan alang lo la ke jong he sita ilitum alang litum han injin so tumeme go non ke bang kohor singi kia banda peren delo upaya be non apidia be alang li ke hai dia vidia be lo alang li la sing samri lo no son tak taksi anun ka prek da la tum hat kernita la putak tak lo apramo ho nilitum adon lo alang li ke dhoniram rompi alang li si CM hot pusi boy just met ke alang li CM hot bihari atong panwan mo pienta aso asuanta election highway po pusi kamatalo sita hala bihari atong ge akhei ametang akhei alam dia jemata bongali atong da bang ametang akhei ke kasi pinjok di pete ya banti bang mata ili tu mabangge ke alam sini ni det lo la pena jo dhoniram rupiah ke hai ke dotik hot ke alang lipan pe hai lo Jonata party ke ha ke bang hot an ke hai une det lo kom lo la pen ASDC bang lo hai une det la pen non opike non ke BJP dun thulo mansing rupiah ke hai ta Congress pen la pape hailo resign to si BJP pen thurdu don pape hailo non BJP pen thurdu ji puta tiket ta bang pitu te det khang jang lo non thurdu long le det lo la ni te lo ra lang lo la ke ingin so me melo athe la ka che plang ike ilitu ke kwa lam chini ne de la si komane atom texera atom pulo ke alam ke no man ke कांग्रेस तुमने निंगे हाई है बीएपी तुमने निंगे हाई है एएसडीसी दा निंगे हाई है सीपीआईएमएल दा निंगे हाई है जीएसपी दा निंगे हाई है इंडिपेंडेंट कैंडिडेट अजहा का तुम दा निंगे हाई है एपीएचएससी तुमने का निंगे हाई लासी चेथाना लिंगे दा के जापोन दा नेलिसी जापोन दा लोगेदी नेलिसी जापोन दा lapon la si pubong lo le kei long ri ke hai asai kei long ri ke rai asai je ai kathar si klem hai tani je ba nilihala ka selama ba panchoro lo na solam ahom lo nili inut bet le hai gali hem puar nam de ne pan am tin ne betelo amoni ke ne ke chum kren ro yanta non sini pok ke teacher na apranga ke chung kren suali ni ene bang ni lipan pupu ka chung kren ong yo awam dak pola ke yo pupu ni lipan na tu non ni liwam le nang logi bo ta ching log le ro kom non bang ke la pola yo se plan ke la si ke hai akam non non neli kamata kisung rap karbi la pen inglong arat dompan non neli tung kei
Aron kasi tanahod. Kitsi asuan ihilo. Inglong aratum ihilo. And then non karbiatum. Hala kitsi along dodun rong atum dolang non anta. Alang litum han ini choning rilo nilita choning rilo. Ilitum inglong arat anatu. Epichelsia natu. Alang litum non bang serak rite. Mo asumar atum hanke bang munit putahok hedenji. Atima latum kici atum long cipatum dun rong atum. Itu mahutur atum long dun rong atum. Mo apida bang jok ta ciniti. Lapen asumar atum bang jok ta aman pipedati. Lasi non BJP long kedo Kongres long kedora. Kici atum long arjab dun rong ra ini tum abirudhe nang sedan dun turong atom pan ini tum choning rilo mo phi alang litum tareng bom nang ji asomar atum tareng bom nang ji la posin prap jing pen la in koira trop nang le leako alang litum EPHL sielong wang serak non pupete alang litum rat ano hampangan bong alang litum karjabji herak me meji amahang cepik lang atay redaji ilitum kadowit ala soalam peri masilong isona lama kuning jing tu atumi heta ningjelo kumanni abang sudingta ilitum bang non radang ledi BJP atum kecok keteng akam klaim jihalatum cesik et lahalatum bang ilitum amunitum hancik plum polling station pen polling agent atum pan nang lutun ri puge puta doleji lapen acha doleji lapot la bangke arona teng pen alang litum ninje long le sonke jong si ninje lo pulatante ilitum panang plong lo pulatante ilitum amonitum man plong lo pulatante nang litum chininon lake aron repen si alang litum nang plong lo lapot si ilitum da kacedan kacesong de di ajak kong aron do la soalam serius nang litum cedan dun der masilu kacedan dun jige kacesong dun jige ilitum aron ating pen kem nang ji puji apa seta ilitum violence abang kem nang ne seta pangyong sinaing belo pulotang ke ini cecak lun ke nang nelo ing belo masilo alam ahom alam lo na ing belo raili krem rock lote laki itum rona long ke rem ke planget pogadi ron ke jedan mulote re rona long ke rem no lo gende ciru no lo amekri jang na nelo atumi no na bang ninge oy om ne mikri jang dato la sineli ninge jang je om si hadi non pile lam juno nak lo sedan neli tan ninge jang je om si ninge tu lo alang li chin amekri ke jang ka ciru po ala BJP to kam cek penapo sineli ninge jang je om si la nang mekri ke nang hidam tebet ni dia not beneli tu mekri ke jang lo ron ke dan boleh perit rong le ko pulo ron pu bom lo mati hoi tu kali magala ron lo mati ante ekhei ke chirai la pen long ri ke chirai pan ke laga ho la pot jok ka chiruri ili to ma bang putin ta pauton pole jema thanon la pen ge unan ke la non malong ke king of the thon kray nagi sendel pen ar plum sum plum kalimala
Sendel benar belum sungkrung lasi. King over bana pun tidak hadi. Dia thon kray memu. Ahok lah. Ate mai ini tumle doklim sita BJP tu claim ni laga teklor lo. La pena koi son tu lah. Ini tum kai na sini lo. La so BJP Congress atum. Ajo election of prang lo de. Election of prang lo de. Alam litum. Jarong cewek kray po poisa ron di bodi. Poisa ron di. Lagi aron reben si claim lo. Itung ke aron ban si claim lagi pusi pupong lo. Halo tung ke aron reben si poisa claim ron lo. Ante itung lang dul prong nang lima. CRPC along ketok do. Nang tumta. Kinanggi pulote. Pulis awe pulotante. Pulis akam nang tumitang ta claim that nang ji pusi pu. Alam ke bangala puhelo. Pulis apan ke hangra na arrest non pu la arrest pa pu ra ke hang bang be akota ilitum la son poisa na rondom han arrest that nang pu arrest that nang pu a poisa tijata tilap nang pu sini lo anja poisa tijata tilap lo te pilo de plan po eson mahal la tum ron long le lo gadi arona ting siga ceplang bagadi itu memangta sita la ta poket se thampuan nang ipun ne pupi akit apoisa bang hisab detra amunit amen en primera apoisa pen amunit amen hala apoisa apachi onling ra foto tuli det masilo la pen hala apoisa la pen amunit apa ha pulis along jomadam det masilo thonam kok masilo seta kere tu hala ke thondam ho itung kagos dowek nangji usia pantokra la somenit la puan poisa ke ron amunit la hello a poisa la hello nang jomar pura receipt ban hudet nangji a poisa hisab tok wek nangji upete tok ti hala polis tung si poisa ako chut hudet lepo nili ke potang lo ha de dashboard ke doh nili pan poisa nang pilo nili DRDA long kam claim ho inono hala so ke pot Paroi sira poket, tidak paroi sira poket dan doolo hasil ke ninkan 1984 ninkan. Poisa nang pilo paroi sira poket, pan loan pasengson na itu. Aman nili ari tumlo ma poisa pen amat ha polis along thonam ko. Ay nili ke nikam ke claim lo ke tong lo haintan ke dam tur ke dam. Amat wang thule pen pulis panhan lo punat lo la somoni apoisa na lo pu anje terasa punai tha da ke jok dan thon the ho wa minam ke amunit phantan lo pro ama apoisa and that polisi ye aman nili SP long DC long dam sitha that pur do ama amunit phan ko paires dam tu la poisa nili phanang ek piapot alang phan ni thom nili lock up along papedoko police lock up along 1984 an inkan lasi la ke thondam ta akagos a receive ke pilo nang litum tok embo matili la so munit la an hello poisa ke ron amunit la hello a poisa la hello homandili as la son ketok asiki pak ni nang po e para bangke usia pan pidanan po e para bangke hala usia ma tame joka polis tame asohi nang pajepi dundra one day nang po la si receipt po la claim back nang po ilito pupit ako ron le po ke ron le dita numo inkoy rege thong anjo ben si ron gila tu ange ilito mamuni atom phat ke chini ne det le po jo en nun dang de ke ho po pak se ma that rong le po Heta son ni lima ni ye la jo en nun dang de ke ho ku ke nang le tom peri nang ni oi nang ni jo en nun det sita nang li
hala BJP apan vote pipedet sita vote pipedet lo tem me ong chot po vote pipedet sita wa mandali lo pipedet lo tem me ong tu chot po kipi nang di ke sia pan lo job janang nep ni ar nam dalaka ni oi e athima lage kachong huo poisa se hala tung ke ron kente lapor nang li lage endun dedra a vote abang ke epchal se pan theng rong lo te lage me ong chot po lage seta un an ke endun dedet nahi lai lon ne ter puang tum ke un an ke endun dedet nahi dat jong si komane cek khang un era polo tak teri la pohelo la si laga kaning je ilo abinong ke la son akame claim no tema laga la pen moheta ninjelo la banke la election arni thuke ili tom phan nang tomomunit nang dun nang nei thuke inot da BJP ame congress ame paninjelong le den ang jang nai lage Cisik lor non kado beta Cisik lor mane a PS ang cisik lor nangi la sinilia pramana instruction ng pilo de a PS dinalo volunteer bang ingkoy do nangi punelige puli la hello mo nang plung yi itum da plung no nang ko gitente la hello alam mangge chechak lun ge no lo athema la ka ron sige cheda hala tumne nang plum haiji athema hala tum han ke rab dun ke Bawali Bihari tum se rab dun ji tuliram rong phan Omor Singh kiso phan Bawali Bihari tum se rab dun ji Bawali Bihari tum risim chotlo la tuliram rong hang lapen Omor Singh kiso tum ke karbia risim le alang le tum karbia tum le alang le tum han kaparisim kali Bawali Bihari atum kecil atum si alang litom phan kaparisim herat me alam parisim lo lata karbi lapen inglong arat apan kapibir dia phan si latom phan kaparisim lasi alang litom ta ngone cicing nang ji cicing nira BJP ben nono machi umup nang ni tuliram rong hang Omor Singh isota jong si alang li ahon man ceraki intung bulot angti ili dong ko bisi ka cedan nang kokke ni than bom lo ye haro kresir kebra hok kebra isianing kan la sik sidol ke cheng ahot ili dong sensas along bang haro ang bong pen bang trok ner kep do karbiatum tribal tung pangrong et bang parong mong pen bang trok sir kebra trok do seta la pen kecil tung ge bang parong mong pen bang pivet ili tum la bang so sik sidul aron ke NP pen ajo non 2011 aning kan an surihini rakre sianing kan asensas along ke klang ke itum bang harong bong pen karbiatum bang plikebra plivet lo la pen ke jong si bang plikebra plivet lo pulatang te al ortho bang piloma law of natural justice ko arona long ke toke itum yong si karbiang long pujipu bom yite karbiang long pe do bom ji intum lote itu bang harong bong pen karbi deksi bang pokebra isi ong in nei sita donang ji sita non ke bang dikebra privet lo alam thekele ke pilo lake karbi anglong kalilo antai tum ning pung pelang ili tuman ning pung pelang kopia potsi hala kang hilang so monit atong pa hala bang so nang litung ka duit aning do ibia long peklang bom hupa horado pikpu pangkudong do pikpu hala so peklang ibia long habel dolata pangkudong netpu hadaka peklang along da pangkudong netpu peklang amat dakar biang long ke wang hala
banghinia bora bodi banghinia ka bora hala tuma bangke ajuda dingo la pena gadia rota osomara peda do pusipu jok lek bini ni ta do pu la pen ajo por sialang litum kang hilang sobeda la si rata tungke a hok pumatasi alang litum pan pangkudong pu ke kamatha binong si alang litum pan ke nebra ke theng la tuke ohomia po pole theng kali ke chia tung lagi boleh keteng kali halatung seta lagi pangkudong binong lo buitin si keteng seta non hel hala ke chia tombang asamis wa tombang ohomia tombang ali hala tombang non anta hala bang kebra trok do rokom non anta nonggong a jail si dolang jok unelang non anta jail arlo sido ajaga tumke penang sota cekak tunang kok anlo ingin sumeme asomara tu mente tek long le pin lo nilitum jela long lang damlo alang litum pan tek long pe me nilitum ala court along ke pon husin ni tu tek don long batai ni lo niligedam masokam nilitum asopo arkoi silai hoya kes non anda klendun bom lang sita ilitum kecok jelo ba ilitum matakrang lo hopa dhora bukit kitin binong potsi ilitum mobile phone lo photo endun si ilitum circulate berelo send berelo upload berelo ilitum la penamat nongge jok one derlo alang ilitum jail si dolang bang pikir tro non anta sita ilitum matata hala sumilarong hang piapan mi thor dut aman papitilo o solang ningkan kre thom ne ningkan kre pilo ne a o so pan bor thakur po tung si me thor sita hala sot ke sabangke bor thakur pan non ke pi jok tu et lo bangke ningkan isida donang ne jail bange jok tu et lo athema la me ke chora ke thilo ta bange kar bipina ke thora tunge bor thakur lamat si alang litu ma phan ke pi jok tu plot matha aron ta kar pedak India asama loke aron ta ding de ason ke plang de arona ting men claim ke de ason ke plang de kang hilang so do bang bhange ningkan phota ke do thulo bohdi ningkan phota so selo no anta jail pen pe jog gelang bo an ning ki du kalam sitai li tum lai hui ta chitin ni thuet lo ja tum ke nili tum ma ning te ne lo la sin tum ning ke jang ke ong sai de lo la si election na hai tao pulo ni la tum han ka pe jok pun ne ya kam tempo so na kis ako nang pajeplang long ledet ng ni kopilo itum da munit kente homan ke halatuma ating kente halatuma tikte halatuma parsilis kang tui kente ilitum da jetong loklo de arnam dum ho pusi itum da jipugedi ilitum da arnam pisai sekente Bhagavan asamis dum Bhagavan saisi kente ilitum ta athema songkor de amethang mata pulo manu matrei Bhagavan muni hello Bhagavan sili tum da Bhagavan bhaisi la sili tum da dei arnam tum ho pulo ante ko pusi la kang hilang sokar biar tum pot ningkan pot trok jel anda pejok de bor thakur bhange ningkan sien da pleng ple bang pejok ko pia pono la ke kai tai ning sodum nani lagi nang lito manta ning sodum non pusina choning ni tulo neligay che chop nang ipo bangalis dan ning bang sodum nang ning arlo bang chibikok nang polagay laben mo inkoira troparni hala put ke jok hutan nang ning donon labang ke itu mapan ke
labang hinia hupat hurapan ka kapikia po ni kan potrok ka jelti ng beng. Sita na guro do man lagay tiket ane sita kali. Ne kehangan boy do ko ne pene mai tar do nang sidu tulok ke kiri kada. Aku mi dalam pini dadang tang lelo. Mai kata nang pere tu oro kong ya nasi alam ke lahelo ning la leche pinon ron ke sedan lage itu ron ke apranga hut ke ili ron ke sedan kei ke cepeyok kei ke cerai along le along ri ha hot ateng ke ili tum hilipen bompen taruwal pen cir pen nok pen chong pen si sedan non ke lason gali demokrasi adet non ke aron pen cecok ceteng pen pen si ron ke sedan nangi ka sedan nangi ili tu mahile ke la vote ki pi hello hala non ili tu ke sielo ke berdi la hello ili tu ka sedan lo labang so of vote ke ber la hello EVM along ke sialong ke berdi la hello ilito AK-47 rifle lo ninjibino nang ito ma AK-47 dolo ma selang pemetu and back na nila labang sorni ilito mapan ilito ningkan truck ilito torsi and lo Adema moneta tum tek epic chini ne big kopasi si kidyol chini ne de kopasi kapachini polete kapate ang la kapate ang agar ne kleni bhansi tum tors and lo la sila so tors ni tum and bom dinak posigama thalo la penitum nomination along ta torsi tum pidulo number 2 ke kesi posi pidulo Nomor 3 ke langhut ring tiglitom pidulo ama hala nerkep arni chugidamtang nerkep arni symbol allocation po ho DC tadolo election observer ta banget hom tadolo la pernitum independent candidate atum banget hom tadolo tumari kasangho tumana dolo ama hala komannya sang ma pulu apa GSP pen BJP itu malangi hakwan si ini tu marata tu ham tors along kapamang huyapan amat alang li tors anok sa cirai diat lo sita alang li nang dekroy lo ni tors nang nelo football kamelo pulu alang li pu hamiting lo amat di siapan telepon pen ang hangdek halamang sorni ha ang deng pon dek telepon pen aman di siabang ng kroy kredit la telepon pen sing kidek pengen ng kroy kredit lo anke halabang so asang mapwa bangta alang liphanta bonggo senato intan hang pon dek lo batay itong batay pibag do hang pon dek amat anke alang lita kecing ako ke football tamelo po amat la bongo sina tum hangpon det ben ke alang lita kroy kredit lo ni tor sinangi pukok la siadang ni lita ningki sok lo piensa ta kilulo nang po sinay pulo amo alang li ka terasi tong dik la so sang ma amunik ke dagamonit kalila amahang ke theke dipu sinila ada monik ke doha Delhi ajar din pikto ningkan pikir tu salah Delhi na tu situ apiso dah puasa anke alani kroy kredit lo amasi ilitum la kesisi enang kok mathalo hempur nam si itum nangetoy dulu atame atema Tors pen ili tum monit atom pan
Kapatean kapacinia kam claim etlo. Cinilo non jokta. Siksidol ko pima cinilo. Itu mandet kibirpo. Itu malong kibirpo pada cinilo. La ponsi non ke tors ke akama velo pulone tung damata. Kesi ilitung kaita puven. Election highlote ke chieto moment voter list pening than et populitum pubonglo sakori pening than et populitum pubonglo lapen ke long le patan ing than lap po ke chedo man ke puitum pubonglo lapen PGR long le pen itum eviction et dip dan injek bonglo anke alatum phan amen kang than ni pulodante tors penle kang than me gali que si nangi la si la bangso a que si pensi ilitum non in campo tor sabkama bang judetlo non amen kang thanaka in than lapa silo nang lituman na nang sioton krainon election ke haidet pada kang tipakang labang sob apodong pul intip intip grup nang po labang sob tors aban bang nang itidun betarita velo betarita kahinupon esit nang klugor lo la paning la tayong tipupet mo silo no akam velo lagay la penhala rijar ham chot Hong Kong Congress tu ang naklengkli adita puta sikip no di hala puli jarham cho danak ke hala taing di pulam de masilo la bagi akam belo la ye akam ke do kam sino e claim ni akam ke ni polote la ho in chin pen lagi jangan ason pregal in tang rak lagi aku yang si rere de akor sud de tamik la mangai la si non la si claim nang po la penke non het BJP itu la bangso an lo yo hala CAP ni abang dulu la pai nang klang lelo dei la nang klang lelo pilo ekli la sa ron bangke lage dake Assam Healing Prevention of Evil Practices Act 2024 hala que suka pe me akam ke claim la ke hi akam pusi pu BJP to hi akam tahu ke suka pe me ke ajhak tum hala che tum bang ke akahi no ta claim me ne hala bangla son ka preklo eta itum kar bi tum ke claim ke de ke son ke inglo su pe akahi no ke claim ke de ke di asopi apan kaji pithi ra kar ki puga claim ke itum ke habang dung claim mene angin non ladak topula evil practices means commission of any act of healing practices and magic healing by any person with a sinister motive to exploit common people lapenke healing practices means a traditional holistic approach to heal body, mind and spirit of human being with traditional medicine. Day, a fragment itu habit pen ke en dam tiki ado wai halai hui pen ke chura aria kengting longro de kaci op tiki halai hui penta piklem long ledet nang ji bu dada kato. Ini dum se akliji sang lang ji se akliji se chak ji halata kikilam nan thai dulong lote pulis atum arjulong lote pulis bangpo kumad lo ka claim kumad akurusan halapan arrest deto lapen ningkan hingi jail bengli ningkan po jail bengli kecengko kan ningkan hini po roko ha ningkan po jail bengli lapen
Fine ki tu nang yi suri pokke tu nang yi la pen hala kar ki along nang thek dun lokama nang dun po police atum vigilance officer pulo hala phan wang ri pu pulot nang ludun ri pu pulot laki pudut ta ningkan hingi jail benji laho hong hari atum la claim lote nek po hong hari atum phan Christian atum da kisu ko pe me phan arnam ardong dong ge di ardong long le lo non ge hala lokhimon ardong long le lo lokhimon atum ta bang nang ludun po an ben nang nek po la pen jail nang ben fine na fine itu jorimona tu nang po itu la so Allah ka salam chuning pining ang bong ka salam kicing ke chuning si aprang men lo arkom lo joiraming ling MLA ke dohur lo arkom la pen ke non dor sing rong ha bida sing ingleng rup sing teron numol momin atum MLA hot assembly along si alang litum si ka salam dun lola mathatha alang itu karbia tu masih klaim dun tu BJP long bangasa kor mandun si bangarisim mandun si karbi in longar rat atom pan kin nepji papisum dia pan dia aron selam dun lo nelijong si ili tum yong si election highlight ilitum tuke lake labang so ake si pensi labang so Allah ta intipet po lage bidulong leno la son Allah kahino do ulang mobile da pulo oruno do intip lambo lapen lanso itum panang epat hapare titi alang litunge self help group atom manga suri kep piji pusi kapal dok bodi suri kep lego sige dor cry poma pia business loma jo klembo suri kepele lasi ili tunge election hailote ki claim lote alle ke do si claim nanji la pon la isi tunge self help to man piji itu no do la penke risomaro karjang to non sakori ka be penajok ha Chennai, Kerala, Maharashtra, Delhi bethe kachong bir dam hata ke dam. Arni sihata nota nili luge tok na lang dolang. Ha Maharashtra dam joilo non akhobora be pinlo au samen pumayong den. Imrohang non ha bang pon det lo. Amahala ke pon abangge konan ni kat joilo asupo bang pan a telephone number ta long lelo non ke konat lo ne ke do chini ne la son ke je plang pilon te komat lo lage claim BJP atum te claim komat si hala bijoy se na phanta pon det ra non bijoy borra po papinchong de apo pe itu menta cingki long le la so pan asopo pan kacingki pacingki ta pacingki long le pace tek long le a hem pa pe wang long le nil tung ka pe jog dia pan la ta klem bom lo setan non ke alang le pan bijoy bora posisi lam det lo ha no gaon uria gaon along mas uria gaon along situ bang ohomia tum beng cek lo so nakasih do ulang Morigao ni litum disi office long dam hala tum nang thanung lo disi atum officer atum Morigao karbio somar arta ningan trok penikan hiniang bom hala dak suri hini ka sosi bu hada kedo lapen nogam ka sonakha kamrup ka sonakha golaghat ka sonakha silchar ka sonakha ili tomo somara to pusi ricciolo ban sigedo logo por hit on pusi logo pa por hiti pusi ke pu seta ban sigedo comando la ke
non Congress BJP chot kalilo Congress ho tenno la plan kopia mo la kon plan atima ili tumapan government na sakuri ng PPDET no government na sakuri ng PPDET penadjo ili tumapan ng ipinang dia poisaan kecil tumapan pilap lo nilitong kaya pugong lo Kuning hen bang suri sira bang paroget homra bang suri sira bang paroget homra pikebra po amunit adomhan mastora kampilo labangso atomapan labangso suri isira paroget homra likebra po ambo karbietong bang pokebra sirke kuki bang hini ringma inut tribal atong kadobe bang pokebra hini be kecietong mastor kelong suri isira paroinira trokner kebra ketong latung pan atiklo yonwan Suri plikep ador muhapi Suri plikep Ilitum arunudoy ke siklo idon si parokrehini bodi Dor muha ke pige Jong si itum jong si Dor Mastor akampi ni akam longdun et wasante Ilitum ke longji ke Pion le longdun sita suri ingkoi rapoke so si bodi Suri ingkoi raposo si Ante urunodoy tumai pige parokrehini kopi alam lo lake nang tumpan suri plikep ke nang pipelo miolo pulo ki putuge miolo nang tumpan parokrehini ke nang pibompo ili tumanta sar pimara don dal dun pro de ki bodi kache hok dun bodi na pachubei nang litum pananta Suri plikep na pinang iatay si parokrehini ng picho bagay. Lason lak si ibilu ilito ang paan. Lason kimi penadyo. Kicietong dormaha kelong ko anlo ni sikloy yon ang bong. Halabang paroy suri sira parohinira promner kebra ke tomantu dormaha kelong. Kuti pora lak pora Suri ingkoi asiklo jon wang kelong kecil tu dakar biang long arlo alang litung ke wang ke kar biang long asor kali ha Guwahati pen Nonggao pen Silchor pen Sibsagor pen Golaghat pen Hojai pen si alang litung ke wang Mohanogor along ke dua tu rong sopi ke adim ke dua tu ala tu Aman mastor akam da klendam de bhara mastor si pitutu nang litung da chini lake ronga somar dom bhara si pitutu suri si ni pipo bhara si apeklem amat school ke ingkir cek kalima ante hala ke ciatum ke longke kuti pora la pora suri ingkoi asiklo jonwang Tribal atong kelongdun bang trokebra hingi ito atiklo yon wang kelongdun laging koy raplira suri trokner ke anak kelongdun hala ake ong dalituk piklang suri koy raplike kuti si aciti mandawe ilitong kelongdun ante hala kuti pora Lakfora suriingkoy ke kumana poisalo hala ke tribal welfare ministry pensi tribal adumapan sakori pira papiplanan papiunan asumar lupa porhiunan kisuhut kisu pacilangunan ahem poki ahem pacikimunan po pasi poisanang gelo no nilitumpan tribal atum kelongdun bang trokebra hini atum si halatum kisud celang uncot po
hem ta sikim uncot po o sumarta lupa po he uncot po hala suri sira bang paroi nira Trok ner kebra ke thom atum ke chi atum hala tum bang ke ahem ke sikim dam ha guhati ha nogon ha silchar ha golaghat ha hojai longka si hala tum ahem sikim lo apoisa ke nang litum apoisa matha nang litum apoisa lake ningkang ke de pepon lo nilitum aning kang jonema nang litum anda ning nang kang dolon epiel silong ke do mana ning kang lo nilisililo hala biye pielong ke don pomoto ko pia po si aning kang ke de raning jong hete tapong pia potlo herak malang itu non nilitum ke kamji ke lasi sa Koreanta tribal adom hansi pilako lapen ke patanda tribal adom hansi pilako lapen ke kopi dolang votar list along anta tribal adom mensi tap chotpo sa Koredo ankar biatom inglong aratom hansi pichotpo lapen ke landa kalilang dooy lang Reson card tribal to masih pichot po. Orono doida la parok la sakori le PM te orono doida akam da vedenji la toke la semo timo masaho ta ingtip pet lo lagi akam ni lagi. Da toke itu apa tak hang tip po tum lo. La si non ke ilitum ke claim nanti toke mopen dan niki olo. Non claim nanti tu ke la vote ke piahot ilitum ke sialong si bernang po ilitum monitum pataklang diti arni si ino na monin nilifan telepon ng lolo ama si koson lo pulo ama si asimbol ke son pulo ama si nilipulo asimbol ke silo ama si lalo punang takday ang simbol ke silo o masih lalo ujung ang lalo puge ka teke takar pini ding hangjak lao bangke sini etlo pasal lo ke di lalo puge di ang masih kalilo ki ang simbol ke silo ti lalo ujung na takru ang masih nili pulo antenang limo vote ki pige ko nato ke berpo tor salong lo ujung na takru ko pu lalo lelo mangata lasi non ini tum arong cetan onangi haladak torsta doji lang akhirop taga tors doji lang hada halalong epederna nelo ke sielong si bercok nang po la kapamang huya pansi RSS bongo senatum BJP pencer rap si ke klemlo la sila mangening di CPP memasilo ametang ahem ke sipen kagos along